Bas bolsao mande gape biap damsaoni biap damsaona re·angengachim. Ia baso re·anggipa manderang pilakan an·senge katchae re·angmitingo sikdikdik dakgipa biapona jensalo sokaha, attam simsimaha. Iako re·angengachim, unon mikka jime waana a·bachengaha. Driver mikka jime waanigimin driver-ara kenjagoke mikka jime waanigimin jiman baksanaba mikka kimpreta aro boirarangba goengachim. Uni gimin driver-de mamungko name rongtale nikjanigimin gariko side ka·eming uade sengengachim. Indiba mikka kimpreta aro mikka jime waa goira goakora uarakan goira goa gita dakanigimin manderang kenjagoka aro bas bilongengipa manderang aganna a·bachenga. Uang dongna nanga. Uni giminsa an·chingara indakgipa obostako cha·grongna nangenga. Sawa ong·gen ua mandera, ineming aganna a·bachengon, saksa sakgipinko niwilwilna a·bachengaha manderang. Unon saksa mande uamangna suggestion ge·sako on·ahana, aganaha, hai an·ching ia gari sambao hai ua rama paksachi bol donggipa, ia bolko dangtapena. An·ching saksa saksae re·ange, sakprakprak re·ange ia bolko dangtapena. Je mandean papi ong·ja, ukode goira gojawa. Je mande ong·a, ua mandeko papi ong·ode goira gogen. Indaken an·ching gimikan jokna man·gen. Ine aganon gimikan agree ong·toke gimikan de ong·aigen indake dakna, inde de, ineming agane sakprakprakan re·ange bolko dangtapeahanako. Kending kending ong·oba sakprakprakan re·ange bolko dangtapeaha, indake basni gimik manderangan re·ange bolko dangtapeon saksanaba mamung ong·jaha. Indiba bon·chotao saksa mande dongengkuachim, ua mande, ua jensaloni somoi sokaha, uaba bol garioni ong·katange bolko dangtapna re·chakatangon basni manderang an·tangtangni gisepo agangrikaha. Ia mandean papi ong·na nanga. An·ching gimikan re·ange bolko dangtapa saksakoba goira goja, ia mandekosa goira gona nanga, ine uamang golpo ka·engachim. Unon ia mandeba, bon·chotgipa mandeba, re·ange kending kending dake re·angoba bolko dangtapeahana. Bolko dangtapeming jensalo basona re·pilna inema an·pilon goira goa. Mikka kimprete goira goaha. Indiba ripengrang ia mandeko ong·ja, ia baskosa goira goaha, aro ua goira goao baso dongenggipa mande sakantiba kamchipako man·ahana. Ripengrang, ia mande saksani a·selsa ua baso dongenggipa sakantian jokatako man·engachim. Ia mande namgipa mande ong·anigimin Gitel biko jokatna gita jinmakoba save ka·e donengachim mo ine nikna man·a. Moral lesson, an·chingna ia moral lesson-ara maiko agane, an·chingna toe scanning maiko aganenga, an·ching skatang sakgipinko judge ka·jana. Mo, skatang judge ka·jana, bichal ka·jana. An·ching bichal ka·nagipara sawa, Matini seanama gita odhai 7, pod 1, 2 aro 3-ko poraiode an·ching nikna man·genchim. Na·a sakgipinko bichal ka·nabe. Je bichalko na·a ka·enga apsan tuchakanio nang·koba bichal ka·skagen. Aganengkua an·tangni mikronni bilbangko na·a galgija sakgipinni bisemsemko maidake nikna man·a? An·tangni bilbangko galchengbo, unosa nang·ni sakgipinni mikronni bisemsemko na·a galna man·gen ine agana. Gitel Jisu Kristo bichal ka·na i·baja, an·chingna aganenga Johnni seanama gita odhai 3 pod 17-o Jisuni agangipa gita mo, ia Johnni seanama gita odhai 3 pod 17-o aganenga, jeoba an·tangni Depanteko a·gilsakna bichal ka·na watatjaha, indiba uchi jedakode manderang jokatako man·gen inesa agana. Ripengrang, an·chingara Kristoni ja·rikgipa ong·e, maikai an·chingara Jisuni ge·etako ra·gija ong·skatang dakgen? An·chingba Jisuni bichal ka·gija gita dake an·chingba bichal ka·gijagiparangsa ong·na nanga. Jisuko ja·rikgipa ong·ode, an·chingba bichal ka·gipa ong·na nangja. Bichal ka·ani kamde, uni gnigipa chango re·bapilasa ua bichal ka·gen. Uni gimin hai ripengrang, an·chingba saksa sakgipin baksa melie nangrimesa janggi tangna bichal ka·giparang ong·ja namo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.